Saludos. Djaluna 19 di yüni. Na mi pone bon kla i raspá. Sea e minister di Ekonomia i Turismo ta peka pa su inosensia, sea e no heeft ken kaas van gegeten, e no ta komprondé e prosedura, e ta bezig ku politikeria barata i ku ta demostrá un bia mas ku nan no tin, ora mi bisa nan, instituto gobièrnu no tin un mekanismo p'e drenta ku Alectra. E minister a deklará den un komunikado den ekspreshonnan, deklarashonnan na radio, ku el a pidi òf e ta bai pidi e direktor di Aqualectra pa responsabilisá su mes. Anto ku e ta asta kasi kontentu ku e direktor a entregá retiro. Nan mi pone bon kla i mi a splik'é den e análisis di djabièrnè siman pasá. E minister no tin ningun outoridat ni komo gobernante i muchu ménos statutario pa pidi e direktor di Aqualectra absolutamente nada, muchu ménos pa e responsabilisá su mes. E minister mester bai Konseho di Minister. Den su kalidat di minister i Konseho di Minister den su kalidat di akshonista di Aqualectra representando pueblo pa nan tuma un desishon pa konvoká hunta di komisario, mínimo presidente komisario i bin ku un proposishon basá riba argumentonan sólido, argumentonan basá riba echonan real pa trata na influensiá, konvensé, asta por yega na e punto di duna e hunta di komisario un opdracht entre komillas pa Derek Jonas responsabilisá su mes. E no tin ningun outoridat statutario pa bisa e direktor absolutamente nada. Aqualectra ta un kompania anónimo di gobièrnu, gobièrnu ta doño. E regla di gobernashon i statutario ta bisa ku hunta di akshonista lesa Konseho di Minister ta nombra un hunta di komisario, anto e hunta di komisario ta esun ku tin ku supervisá, analisá i mantené gobièrnu komo doño informá. Mi ta sigur ku hunta di komisario no a reuní niun bia ku e minister di Ekonomia. Na di dos lugá, e hunta di komisario por wòrdu konvoká i nan ta disidí esei ki dia, ki ora i kua ta e hèndel dje reunion. Simplemente desesperashon pa evitá sla riba su kurpa polítikamente pasobra e ta responsabel polítikamente di Aqualectra, pero e no tin nada di bisa. M'a splika esaki ku luho di detaye, pero ta warda baka ora na pos Ta saka komunikado, ta diskutí, anto no tin niun konsehero ku por splik'é e proseso ei. Su departamento, su Ministerio di Ekonomia tin un departamento ku mester por splik'é kua ta e prosedura. Pero e desesperashon polítiko pa bende imágen, pa skor, le sale el tiro por la culata. Na mi ripití, e minister no tin outoridat Pa bisa e director absolutamente nada, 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 nada. Nada, absolutamente nada. Anto un formula pa yega na un bon entendimento ta a traves di hunta di comisario. Paso a privatisa e servicionan di awa, coriente, limpieza, selicor, telecomunicacion. I a yega un momentu ku e kompania ta asina leu for di outoridat di gobièrnu ku e minister simplemente tin ku lou mei ku nan òf e tin ku tuma desishonnan drástiko. Hunta di akshonista ta reuní. Hunta di akshonista ku ta Konseho di Minister ta reuní, ta konvoká hunta di komisario. Entonces si hunta di komisario no obedesé na e lineamentu di gobièrnu tin ku manda nan kas. Pero tur hende sa ku tin un komponente den Aqualectra. Tin barikada poné pa negoshinan tuma lugá. Pa negoshinan tras di kortina tuma lugá, tras di lomba di e minister, tras di lomba di gobièrnu i hopi bia supuestamente tras di lomba i nan tin bia tin vinger ta bai via nan mes, via di amigunan, via di konsorsionan, via di konsultonan kumprando ekiponan. E promé kos ku e minister tin ku hasi, konvoká un reunion urgente di Konseho di Minister den nan kalidat di akshonista i tuma un pakete di desishon. Promé lugá, instruí e hunta di komisario pa nan aserká gerensia ku lo bini un audit tékniko i un performance audit den Aqualectra pa bin un di tres wowo, un hende neutral, un rishon neutral, preferiblemente for di stranheria pa nan no influensiá e konsultonan di Kòrsou ku den nan tin hopi korupto den nan ku ta tuma sèn ben mesa pa traha rapòrt pa hustifiká mal maneho i gana plaka. E kompania internashonal ta drenta e ideanan na nòmber di hunta di akshonista atraves di hunta di komisario ta hasi un audit tékniko relámpago, ta wak e estado tékniko dje kompania, ta revisá e maneho dje kompania. Anto miéntras esaki ta tuma lugá, gerensia den su totalidat tin ku bai kas, ta pone un koordinador pa manehá e empresa. Mientras tanto ku Hunta di Komisario ta nombra, e gerensia den su totalidat ta bai kas i ora mester di nan pa kalke informashon di kalke departamento ta yama nan i nan ta bin bek pa wak e informashonnan ke kompania di ouditoria tekniko i di performance mester. No por sigui manehá nos kompanianan dje forma aki i e peligro ku ta nase ta ora politik bolbe haña un sei den e kompania, nos por haña nos ku mas korupshon, mas favoresementu. Es desir, gobièrnu di Kòrsou mester bisti su karson. Hunta di akshonista ta reuní ku ta Konseho di Minister, ta manda un karta òf ta komboká e presidente komisaris ku hunta di akshonista tuma tal desishon. I si e hunta di komisario no ta bai di akuerdo, ta manda nan kas. Na momento ku disidí di tuma un technical audit, realisá un technical audit, performance audit den Aqualectra, e gerensia tin ku bai kas. Asuntu ku e direktor ta wòrdu viktimisá, e pober mucha hòmber, den asuntunan aki tin kuenta e pober mucha hòmber ku bon mucha hòmber. Resultado ta konta. Anto promé ke bai kas. Promé ku e direktor bai kas e tin ku duna kuenta i rason na e hunta di komisario. Hunta di komisario ta manda e kuenta i rason te direktor pa hunta di akshonista i te wak unda el a faya, unda el a komete eror pa ora e direktor nobo bini bini skon skep. E ta bini ku un rapòrt di transferensia di e direktor saliente Jonas. E ta biaña tambe un technical audit, e ta un performance audit, un screening financiero y di maneho di eficiencia di Aqualectra, anto ora e basa riba esey, hunta di accionista ta traha un liña di maneho energetico specificamente pa coriente y awa y ta instrui e hunta di comisario nobo cu ta bay sinta, si esnan cu t'ey no ta mara nan fa, anto basa riba esey ta traha un plan Di dos pa tres aña ke direktor nobo i kada tres luna e direktor nobo huntu ku su gerensia tin ku bin splika hunta di komisario den ke direkshon ta bayendo, kua ta e plan a korto plaso, kua ta e problema di likides i kon ta bai solventá e problema. Anto den esaki mester usa e formula ei pa drenta Quirol tambe pa un once and forever hasi e mesun prosedura promé ku e kos sali feman i mi ta rekomendá esaki pa tur kompania anónimo di gobièrnu i pa evitá tur konfushon konstitushonal i statutario, Parlamento mester traha riba un lei di industria básiko kaminda sin nesesidat di bai hunta di komisario, bai unda, bai aki, bai lòbi ku politik, bai lòbi ku gerensia, por drenta e kompania ora doño di kompania Disidí esei. Doño di kompania ta pueblo i hunta di komisario ta representá Konseho di Minister i Konseho di Minister ta representá pueblo i komo tal un yamada na seriedat, determinashon, transparensia i efektividat pa nos por yega na solventamentu dje problemanan tantu den Curoil, tantu den Aqualectra, tantu den Sepia, Selikor i tur e kompanianan di gobièrnu ku ta riba distansia, un distansia demasiado leu, un aserkamentu muchu bobo, un yamada na e minister pa e buska informashon, pa e forma su mes, e buska konseheronan pa e no bolbe kometé bobedat manera el a bisa den su komunikado ke ta bai pidi òf el a pidi. direktor pa responsabilisá. Laga mi ripití, manera kos ta aktualmente statutariamente e no tin nada di vise direktor. He dicho, Nelson Piar, te mañan ku Dios ke. Saludos. Esnan na Kòrsou, den Karibe, den ex Antillas. Bon tardi, esnan na Hulanda, bon nochi. M'a sinti mi obligá komprometé.